themkhat kingana jeh uvin, hung geisang jet jongle, kihethem mai utin. Ipijongle tuni a kimanchah ding ho, i program ho, hin simphong kating. Lungdamsa chanu Chongneiva Chongloi, alias Vahneo, lhahdohna kin gon, nisim, Olha 14, 2025, Choldo ni. Aphat chun seida tang kating, kin thempu Pastor Doctor Henkholun Doungel, phat homto Pa Letminlal, Chairman KCU, hintin, thuching Pa Seiugin Doungel, thucha. Phat patna a mipin la khat nasa khom kit utin, hiche a dinga chun houbung la vana tonsot nopna um e. Pathen chu gampha ahi. A-emsel in avah jing jenge. Ichan thei diu keiman Pa henga taona nei inge. Van le leiset sema keiho jouse sem uva, kahung kondoh nau, tahsan jal a kahung kile kit na diu, eibolpeh uva, ka Pa u hingjing Pathen. Jan nilhah a konin, gamla tah a kona, ahung vailhun a nakoma katao nau bangin, jan khovah in, puldou le lilong pum, tahsa lelna a dimset pum hijongle, puldou insung mite, khosung mite, alen aneo kabonchauvin, jan khovah a neihoidam uvin, jingkah pha neipeuvin, nisoh melhoi tah neipeuvin, kachanu chunga bol dinga loma um jouse bol. Ma bang uvin. Hi pute phat hung hi ding ahin, pute phat ahin. Aphat amasa penpen a dingin. Tuni a eidalha nu chanu Vahneo pute in phat hin lan tin, amasan amaho hung kichai chai le. Anina a dingin pa pute lang hijongle, pute lang dol a kona houlim nom ho a dinga chu hiche phat chu hung che ding tin tun Vahneo pute a phat man hung kilo dingin kahin kou in. Katunu. Athina chung hi houlim thei dinga Pathen a kona chan kamu a. Vangsetna, hamsetna um jongle, tabang chan kachan in, amasan Pathen kathangvah in ahi. Ipi hijongle, tuni hin kakam ago jin, sei ding sah ding imacha hi kahethei tapoi. Sei dingin apu kei in. Kei hin kakou a ahile, pi keh bou kati ahi. Ina jong ahung vah lou tengle, toh le tham khoh jongle, pi keh hung tang o kati le, toh le tham ja kha ahung jeng ahi. Tuni in, jani nikho in, insung mite hin, kan khote gin, eihetsah nom poi. Nilhah gei in jong, na a chu alou thei lou phat na chu eihetsah u ahin. Doctor a ama pat na chu, ipi bolpeh le seipeh jou ima hi nei jou hih jongle, apul kadou pan ahi. Ahi ti ding jong hi, eilhem, na insung mite ahin, kei insung mite dam ding ahi, iti ding ahi ti hin eilhem u. Ahivangin, Pathen thilgon chu ichan u ahi. Hijeng ta jongle, alou thei lou thil ichan diu vin, ibaihdoh diu ham. Insung mite, thil le tute ho, ahing nalai, dam nalai chengin, hamphatna le vangphatna nei un lang, damtheina nei un lang, Tunia i kikhenpi ding u PK, ama hi Pa koma nungtah a choldo a hesoh genthei thoh talou ding, lungjin lungsat koisat um talou a numa Pathen in acholdo da kipu hitai. Jongle, boldoh jou lou jongle, kihethem utin, keiute, insung mite. Chuteng le, Tompuna hi anu, anu Len, anu Len in jong. Tunia i dalhau a, tunu Chongneiva, ka tupa chate lah a thum channa ahin. Tupa chate jong chu tu suh he thotho vin. Molchona jol khat chun pasal le lungman balman tel ding hile, tua hung ding pa chun ama muna chu thu ding ahi, thu ding ahi. Tapa hile, kei mopohna hung hi ding ahi. Abana chun Pathen thu lama lhamon ding kiti le, Pathen thu lama chu mi hetjat jong kihelou, mi tilkhouna thei tute, lhamonna thei jong kiseidoh thei lou ding ahi. Tunin phat tampi la pong ute. Abana tute ho nadam theina diu le naphat theina diu, napu in amaitam kakoipiu nahi. Hichun tunia keima phat chan chu tante. Lamtah pute nia konin phat in manpeh u chan chu hung hi tan tin, tuin aban na kit utin, tua hi insung mite phat hung hi ding ahi. Insung mite phat koi hijongle, na kivon dungjui uva phat nahung lah thei tai ti chu phat nangho khut a kahin pehdoh kit ahi. Amasapen ten, Pau, eisempau, eihuhhingpu, Jesu Messiah minin, ibonchauvin hung kikhom chengse. Shalom. Ken thu tampi kasei lou pon. Kasei ding jouse, jingkah jong kasei tan, taona jong katunu chunga kalungthim chet in anei tai. Tua kasei nom chu ipi ham tile, asunggil a sei dinga lom, apa, anun sei tan. Insung mi iti tengle, kei hilai insunga dinga hi, apa neo bou kahi. Apa te lah ahi, Chungjao pa te lah ahi, kei anunung pen kahi tan. Hijong, mi tai ni le, itobang ahi, nei upi diu ahi tan. Akei sanga katute ding tan. Achei kagel le, mi ko hi, tui mei tobang ahi. Bangna chunga na kei kivei bang ahi. Ti hi, Jesu hi lou ve. Ajeh chun tunin katunu ngailutna neitah a nahung um uva, nahung khohsahna la uvin, khosung mite, houbung mipite, chuteng le phailam sunga um jouse, nabonchauvin kakipana, kangailutna kahin phong e. Apu kahina jal in, keima insunga ahan pen kahin dol a, ahung jouse, kipah tah in nahung uva, nahung op jeh uvin, nahung miso jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kasei in, Jesu Messiah min, nangho napanpi uvin tin, nachalhahna jouse, Lalampi jouse, ajeh in, eivetsui peh jing tauvin ahi, ti kahin seinom e, kahung din doh e, chan chu chan ti, sei khel ma ta ngai. Tuna hung kikhom ho jouse chunga, nachung uva kipa thu kasei ti chu kaga sei tante, chan chu tan. Nia. Vanneo dinga, a upa, ina jana, thu seithei, cheng khat cheng seinom in. Masapen in, tuni khoa, vanneo hin keiho hin, eingailu a, hung kalsong jouse, nabonchau chungin, kakipa nau le, lungmon nau, kahin phong kit in, abanin, Vanneo chu, ahinkho man ho, ahilou, akijen dan ho chu kisei le, sao ding ahin, chule eiho dinga chu lungnatna bep hiding ahin sanga chun, ama hi, chusanga, kasei nom chu ahile. Senapati dunga, jen pat dunga Senapati dunga chun thisah den leu hen. Hinkho lhung kei ahi. Koi jong kipo jou pontin. Kitoh, kihai jong kihai pontin. Hijongle, Kohima langa ga kijen uva. Kijen dan ho chu ivet na hile. Mihem kijen na dinga chu chikal val val chu um tapon. Lungna chimset a chu kijen u hi. Hina chu ama hi. Tuni khoa hi um ta hih jongle. Eihon lungna chimset a ijen u, ijen uva, isasa uva. Ama umlou hi Pathen in athilgon mong mong ahin, insung mite hen lang, khosunga angailu, u le nao ahin, nu le pa ahin, chuteng le angailu jouse, hiche Pathen thilgon ho hi, eiho themmo kichan louva, Pathen thilgon ahi tin lungmonpi ute ti chu, seithei lou sasa kahin sei tante. Tuni kho hi, tahsa lam dol a chu vet teng kipa nikho chu ahi behseh pon. Ahinla kasei nom kipa thu ahi. Kani khoa kipa thusei hi, thusei lah lah thusei hah pen tah hiding katahsan e. Ahijongle, ilhaset, ilunghem, ikani kho hile, ikipa theina hi, ilunghemna sanga tamjo, ikipa theina tampi akimudoh in. Hiche thu chu, themkhat kahin sei ding tin. Ipi jongle tuni khoa hin, golvah, gollhah bol a, deichom ngailut kikou nikho jong ahipon. Eingailu, ahilouleh keiman jong kangailut, hetsah thei dol ho. Athu kahetsah ho chu koima jong hungin jong katipon. Insunga hitabang, thilsoh, vangsetna ti lam chu ka insunga lhung e ti chu. Hetsah thei khamkham chu kahetsah e. Ahinla kagel, kangaito sangin, keng le kanga u le nao tampi neihin bel lunin, nasatah in nei um uvin ahile. Hiche bou hilouva khosung mite jong janhi a konin, janhi a kon kitile adammo pat a konin, hospital hihen lang, chuteng le in mun hijongle, lhahseh in, keiho lhamon theina ding le lungmon theina dingin mi tampi pi eikikhoppi uvin. Sum le pai neilouva panglou jong i um pouvin. Hiche hi vet teng le kipa thu jong hi kisei chamkim jou lou ding katahsan in. Hijongle lhangpi a chu nei ngailut nau, nei khohsah nau hi, tuni hin chengkhat beh kasei lou le, kei jong kalhadam lou ding ahi jeh chun, ei ngailu a ei khohsah, houbung mi, khosung mi, chuteng le keng le kang a u le nao, dammo pen a ei del a ei vil a, nabonchakei chung uva nei ngailut nau jal in masapen in kipa thu kahin sei in. Kipa thu kaseina banjom themkhat gasei be kit leng. Panna lou le vaneo chunga bolthei chan bol lou koima, khosung mi, ei ngailu koima um ponte ti katahsan in. Mitmu thei tah a, ei del a, sum le pai a, ei kithopi, hicho jouse jong tunin amin chang chen kipha jou pontin. Ahinla hicho go hilouvin, ajapha chan in, Pathen henga taona nei kom uvin. Adamdoh ding deisahnan Pathen nei but uvin. Hicho jouse hi ei ngailu ho jal a kachan hi kagel a le chan gei chang dinga hi kilom kakisah lou hi. Ahinla Pathen na ngailut nau le Pathen mi ngailut jal in chan gei ngailutna chang dinga kalom lou vang nei ngailu nei khohsah uve ti hi kipa thu a kasei nom hintin. Adih dih in kiti le apang lou koima i um pouvin, ahinla suhmil thei lou koima akilhun a kona ei boipi hi koima insung mi ana um ho, Palumte nupa hin, chuteng le Seite nupa hin, amanin jong ichan gei khat ei lam hilouva, amani jal a jong ijakai kibol ho hi kilamjang thei a, pao hetlouna le mun le gam hetlouna mun a eipui a pang ahi jeh lhon amani chunga jong tungben kipa thu kasei in. Chuteng le chele vale na hin adammo jan a jong chun jan khangkim ahi vang a chun sum le pai imacha kinei pon, dam ding deisahna chu koima chu blind a kijon ahin. Jot theina dinga lunggel akinei laiyin lunggel tampi um jongle eima a bol theina umlou ahi jeh chun kanaopa Lalcha ama in ijakai eilam thampi a, ama KSO ho mopohna noiya ambulance jong, chuteng le chanu chu oxygen bei a koima chan lhut ding jong ahi thei talou jeh chun oxygen ho jeng jong aman arrange eibol tohpeh uva. Aman ijakai eigon tohpeh jal uva, Kohima chan chu kijen thei a kalhun thei u ahi ti chu ama thilbol phatna jal ahi. Ei ngailut nau jal le, chuteng le ei khohsah nau jal a atohna chunga kipa jal in imacha jong akibolpeh jou pon tunia hi. Atum beh a ama chunga jong kipa thu kasei nom in, chuteng le naopa Minlal ahin, ama hin gari akoi jin. Keiho chu chele vale jing ding kahi jeh uvin, hiche phat don tah hin insung boina jat chom chom kitoh jongle dammona toh ka gari jong aboi laitah kitoh kha. Hiche hum vala jong chu ka phone jong a display se a ki-on theilou, sum themkhat kanei, account a kanei khamkham jong lahdoh theilou, GPay a kimang theilou a hitia chu kium ahi. Hiche pettah a gari dinmun a pan eilahpeh a, Minlal ahin, ama gari hi keiya banga kanop phat phat kakitol a, kanop phat phat kahin tolsuh a. Thah jong thah lou a hitia chu kakikoi a, kaman jeng in dammo sunga. Ama jal a tunia kachanu hospital kalhun a, chuteng le kahin kilepu kit thei a, kalung nachim a kakijen thei nau ama gari nei jal a, ama hung phalna jal ahi jeh in ama chunga jong tumben kipa thu kasei in. Chuteng le jan hin hitabang dinmun ahung lhah hin, Aminlal gari chu akipui le ken katol ding ahi jeh chun, jan hi ani kona chu, khapet puma Pathen jal a kitim hamham a hinkho mang chu kahi. Hichan gei non neipanpi nau jal ahi ti chu tuni hi hoiya patna, hoiya chaidam jong kahepon thu jong hi kalungthim jong ama jeh ju in. Ahijongle kipa thu kasei lou a kho a kagel ho se chu themkhat kahin sei in tin. Adeh in Jaikong pao a um kajolpa hi jan hi nikho chun, athu umdan chu adammo a pat a ama hin Vahneo hi phatecha het, Vahneo in jong ama hi pao ahet lhon lou vanga, pao chih lhon a, kihou lhon a tia chu kingailu tah in khomang ahi jeh lhon chun seipeh lou ding kanom pon jan hin abei chun ama koma hi kasei le, sei jong kasei lha thei pon. Ahinla aman nasatah in eitilkhouvin tunin jong ahungin, Pathen thudol a jong la nasatah in eitilkhouvin ahile, aman eitilkhou nau jal in jong nasatah in katha akidoh in. Chuteng le kapu hin tunin ahungin, aman jong phone jeng cha hijongle, insung thilsoh imacha ahet phat masanga chun, dammo kijen a kahung kile lang, mao kahin phah chun ahin phone in, nadam u hinam ti chu in, hiche Vahneo dammo thu jong ahe pha pon. Kavah seh le phone in bol a, nadam u hinam, naphat u hinam ti hi in doh jeng ahin. Chuni lah chun adonbut jeh chu kahe tapon. Ahinla pute ilungngaina khat ahi jeh chun ama koma ka im nom tapon. Ka condition chu kasei tan ahile aman jong eitilkhouvin. Hichun jan hin jong kasei tapon. Tu jingkah a chu, phat kilet nung hijongle hetsah lou ding kanop lou jeh a chu kaga hetsah le, nasatah in eitilkhouvin, kapi le kapu in eitilkhou jal in jong kalungthim amani jal in jong hatchom in, amani chunga jong atumbeh a kipa thu kaga sei hin tin, ngailutna jal in toh ding ahiloule program tampi anei jin, hijongle tunin jong eihung peh jiuvin ama chunga avel in kipa thu kaga sei in, ama tilouva Tilamjang a kon, Chonghang veng a kon, chuteng le Aithiru, insah inlhang, sopi u le nao, ken kahet lou jong eihe a, ngailutna jal a tunia kachanu chunga kagimna ho eithoh dinga hung kalsong ho jouse jong avel in kipa thu kahin sei in, nabonchauvin welcome jong kabol jou pon, kipa thu jong kasei jou pon, hijongle tua kahin sei hin, abonchakeiya eihope ding, neilahpeh diuvin achaina tipna tobanga kahin sei hin tin. Ani channa in, tunia eidalha nu Vahneo hi, chulai hin a date of birth kitah hi, Aadhaar card dungjuiya kitah hin, adih chet chu hile, 15 February 1998 chu ahi. Chuchu iga hisap a hile, kum 27 lang hi ahung lhing tan. Mipi lhing mong chu ahitan. Ama hinkho thusim hi chomcha kasei nom in. Ama hi ahung pen lha hin api adam nalaiyin. Api hi 1999 June tama ama hin eidalha u ahi. Api hin ama hi aneo khankho chun phatechan adon in, ama jong hi midam thei tah, cha thum channa ahin, a upa le a unu sangin jong amel jong ahoi in, dam mel jong apu in, jol pen in vetna hile achang thah thah um jeng. Kum 6, kum 7 chan geiya hi ama hi kalah uva adam thei pen a um. Adam thei dan dan chu atha jong ahat in, nat lam jong ahepon, phalbi jong helou, gamsat jong helou khop ma hi hinkho ana mang hi. Aneo laiyin ami jousen Jackie Chan ana tiuvin, Jackie Chan asah uvin. Ipi jeh a asah u ham itile ama hi nasatah a thanei ahi jeh chun, tia hi kichop ma handspring ga bol a, kung fu ga bol a, Jackie Chan umchan ho ga tho chu ama thanopna lang hi. Abol a ahile, kilom tah ten handspring ho jong jangkhai thet thet in ana bol doh jin ahile, mi ho hin ana kipapi uvin. Amin jong chu Jackie Chan ana sah in, tuni chan gei a hi, loi khat in Jackie Chan a kou loi jong um nalai. Hichan gei a mi damthei nu hi, alhuh lang hi neokhat lhahsamna nei lekha a jong, a u te sangin ahung lhasam tan, lekha sim jong hettheina lhasam. Kum 10 ahin phah a konin atahsa hi ahung lhasam cheh cheh tan. Ahile, keini kikah hinkho chun kavet ji tengle, ama hi aneo a pat a, kei atum beh a eingailutna chu, kei hi kaum pou ahile, thilou dinga kigel khop sehna hi, eingailut, eikisonpi dan chu. Kavet na ahile, chate hin eingailu soh kei uvin ahin, ama hin eingailutna chung uma jong eikisonpi dan dan chu ama hi alungthim neokhat lhahsamna khat anei pa hin. Kapa hi kathina muna jong eihuhhing thei. Kapa hi kadammo ni jongle eidamsah thei hi ti chan gei a hi tahsan nei nei jeh in eilungmonpi. Hijeh chun kakoma agilou, ahiloule jan khat chengcha jong kakoma kona hi kikhin kang lou. Aneo laiyin vahjang lou kabol uvin, ani teni lou agi in, kei jong kakonin mangsem a kache le, eijui in, dalha ding ti jongle anom pon, kapu jin ahile gamla chun. Chapang dinga kile hahsat jeh chun nilhah hin ani teni koma chun kagisa in ani te jong chu agi tan, agi tan til anom in. Hiti chun agi in, kei chun kahin kahung kile na jinga che kit dinga kigong kahi jeh chun. Kahung kile le, akho jing lou laiya, kanung chu ahin del. Ani teni chun aholmo lhon a, in langa jam atan ti ta ahin del lhon le lamkim a ahin pha, pa lhon a hita chu lepui kit na. Hichan gei a chu kanung del le le. Kagel a ahile, apathang Tuibong a um lai in jong khatvei kapu jin. Kache lhon a ahile ama hi alhuh kichip lou dan dan chu phai kapha lhon hin, hepa a tui kadu se atin. Ahile ken jong atui akihon ho khat chu kagalah in kape le. Aduchat behseh jeh chun atui chu apuma chu akama ahet le. Akama ahet chu lhai jong lhai thei talou, set jong set pha thei talou, ahita chu amu ma kap ma ahetan. Akhon khon na chu akam sung kakheu a kasi keh pi a kalah doh le. Khatcha jong nelou a kapai le. Ahile jan a chu ama hi jan a apathang koma kahin dalhah kei kahung kile le jan a chu eihol a chu tika jeng. Hichan gei a chu jan khat jong kakoma gilou a nei um thei. Kum khat teng jong kola apathang toh te ho koma school kai a um chu. Kum lhung kei a nilhah seh le apathang koma chu asei ji chu. Hepa, in langa kache nom tai. Ipi dinga nache nom, school bon kai chai lou lai tai. Kapa hi ana thi doh teitei ding ahitai. Kei chu eimu lou jeh a chu thi ding le avel a kimuto kit lou ding ti bou chu lungthim a chu kilang jeng. Hichan gei khom a chu, apa hi eikisonpi. Tuchung hung dammo jong chun Thursday nilhah hin jan in thum vei alui. Aga lui in, ahung lum kit in, tui adon in. Chuteng le, chomkhat alup kit in, ahung khu kit in, aga lup kit in. nivei channa gei jong chun alum kit in. Thumvei agalut hin, ahung lhun chun ahai thei ta. Kei jong chu ka imu pon ahivang kathou pon, anu athouvin. Atungtun ho ajutpeh in. Atahsa chu pumpi a vot jeng. Hitia chu ponsil a achun lum a, asuh lum lum a themkhat ahung hai nem dom in, ahivangin alol chu achih den tan. Phat chun anu hin, kathou lhon in, lou thul kang chu a-omsah in, ankam thao hin, chuchun ajut in, alol po atumpeh in ahile chuchun, a-op chih chu themkhat ahung phah in, tichun kakho vah uvin. Kho hung vah vah hin, a-u toh, anu toh, civil a kasol uvin ahile. Civil a chun ache. Ache a pat na chu, jan a pat na chu ahai chu, hiti a heartbeat hoilou pa chu, hung kipan a hiche chu kinga lou a, hita chu hai ati. Abu jong ne talou, tui jong don talou a. Hospital acheu chu doctor hon athisan alah uva test bol thei jouse chu abol u. Test result jong jouse chu vet na ahile negative soh kei, aboncha kei a normal soh kei. Alast a vah chu ipi ham tile aginmo chu TB. TB check ding pa chu, ipi ta civil a Nepali pa kho. Jona ahi. Ama umlou jeh chun TB chu check louvin Monday ni le hin pui kit un lang teng chule TB check diu ahi ti ahi. Chan geiya chu keihon kagel u chu nat gol maimai na a, masang normal hinkho chu avel a, ahi hahsat jong chu anat jeh a chu boi ahin lou, gah ne le dam tante ti chu kigel e. Civil a ahin peh u lou sese chu jan in kanehsah u. Ahinla imacha akikhetna um tapon. Jan khovah in ti chun katou khovah tau. Ama chu la ahai chu o che che jeng tan. Akhon khon nan lum jong alum thei tapon. Alup jong le hai thei lou. Tou le nom inte tia, atou jong le nom deh lou. Alup jong le nom lou, atou jong le ngai ngai hiti chu ahi phat na chun. Ajing in a-un, a-u teni, agodoh kit lhon in Senapati a apui lhon in. Chuni chun kei kache tapon. Saturday ni in. Saturday ni a apui chu ahin admit tauvin. Jan khovah a chu apui uva kona chu Senapati a chu Kangpokpi a abol bang bang a chu abol kit un. Ima jouse normal ahi ati kit un. Ahivanga anatna chu khat na khat jong phatalou. Akhon khon na chu oxygen jong hi abupi. Ahinla ama dinga chu oxygen chu phachom lou. Jan khovah hitia chu apen le. Kei jingkah houin kai ding kahi chun kache pon. Jingkah houin chun taona kathum in, houbung mipin taona eineipeh uvin. Kikhen khen a chu kache got le, houbung lamkai ho ti, department lamkai ho jouse chu tin la japha chan in, hospital a nin del uvin. Iche uvin, igave uvin. Amu jouse, koimacha alunglhai um tapon. Kei jong kalung alhai tapon. Amit ha jong ahoi tapon, ahai jong hin ahi tapon. Hichun aman kache a, kajah masat pen tah chu. Anu koma chu jan khovah chu. Jing teng kapa ahung pou pou va, la mai kha le ti chu kei chu. Warning kaneh jing. Ajeh chu jan khovah chu eingaichat. Angaichat chu ipi ham tile kei chu kaum a ahile. Ahaina khu chu ken ipi ham khat kalo a ahile. Phajep dinga kigel nei chu. Ahivang kei kache a chu. Imacha bol ding kahet be lou. Kapom a. Kalel val tai ti ti kalut. Katao, katao ni. Hin bol thei kanei poi Pakai. Kachanu hi athi ding hijongle adam sungin hainopna pe. Iti katao vang a kan lou. Aman la, kapa kamu le, iti jongle kahainom nom e ti kinepna lentah anei. Kapan eihuh jeng e ti kinepna lentah anei. Ken la, tin mu um tin jong kakithopi u pa chu. Jesu kahinkho kana, kakan chu. Kachanu hainopna ding chule, kakhut tan bou a, ahainopna ding jongle katan ngap chan. Kalol tan a, ahainopna ding jongle katan ngap chan. Ichan geiya chu kakiphal e. Iti kakiphal vanga chu ahai tin mu um te jong kakithopi jou lou pa chu. Eikinepna toh tua, apa imacha kapan lou, imacha kahi lou chu. Kakimuchen behseh jeng, kalai ana val e. Akhon nan. Nilhah lang ahi phat in, Senapati chun doctor jong chuti e tin koimacha jong ahung pouve. Kavet lel behseh phat in chun nurse nu chunga chun kalung ahang. Ahile, doctor pa ipi dinga hung nam, tuni chuti e, tuni hung lou te, ti jong. Ama jong Christian, kei jong Christian. Christian kahi gu ve louvin kei jong Pathen lhacha. Kachanu jong Pathen cha ahi, ama jong Pathen cha ahi. Hitabanga patient khat, dammo khat, athi ding kon khat, ahailou kithopi ngaicha khat um a, iti doctor hi a, Pathen kou ve tile, ipi dinga hiche a duty chu don. Ama toh ban chu koi hunga hung toh dan. Thi le koi kangoh dan. Nakou ding a kati. Alunghang behseh tai kasei. Ahile nurse nu jong chun nopmo asah phat na chun ama chu um intin emergency doctor khat kou taute tin emergency doctor khat kou le kol khat ahung in. Hiche kolpa koma chu kasei. Sir, ve in kachanu. Hiche iti kavet na. Angai jong kajol lou, avet jong kajol lou. Ni thum, ni ni, tuni ni thum chan ahitai hiche kavet na. Nangho koma kahin pui hi, hiche ahaina hi, themkhat beh jong anop theina kahin pui imacha. Aphatchomna umlouva, ahivanga nadon lou ipi thu. Ahipoi tun jong gel. Hai, vet jou um tapoi. Imutna lou kap men lang, imut sah ta, kati. Doctor pa chun, hiche lou chu kapeh popo va ahile thei lou ve tai. Kapeh le kisai jeng. Eiti. Chuche chu ken dai kapuh ngam lou. Sanga chun ICU a shift bol tan eitin ICU a chu form ei fill up sah uvin. Sum jong ijat ham khat 1000 ham kali uvin ICU chun katol lut tan. ICU kalut nun jong oxygen abu jong la kan lou. Aphatchomna imacha umlou ahivanga akhutna thil khat abu uva. Chuteng le langa computer khat toh suhto uva, chuche chu ipi vet nom tile, a temperature le ama oxygen level seh seh chu. Midang a ivet le 94, 95, vannoi a ivet teng le 87, 88, 89. Ti ho chan chu atamjo langa chu kalsanga chu kum, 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 kum jeng. Step down hi hi jeng ta. Hichun ICU a kona chu anu jong alunghang tan. Najen thei lou diu le, nei sol doh tau, nei lou chu ma kakipoh diu tile nurse nu toh jong chun ana ki. Hichun nurse nun eikouvin. Doctor pa kouvin. Doctor pan hichea chun report ajih in, ama hi ventilator umlou ahile, mitso jou lou ding ahitai. Tutuin ventilator um joi lai amaho lun lang puidoh tauvin eiti. Ahile hoiya um dam ti chu kadoh ahile, Senapati sung chu ivet vanga chun private hospital tampi aumin, ahinla ventilator chu aumpon. Koima tailou chu lamdang hi um tapon. Ama dinmun ivet teng koima chu jong tahsan um talou. Ahile ambulance neiholpeh un katile ambulance number jouse eipeh uvin, ka call jouse khatcha ache um talou. Hichun jan khang kimai tah jeh chun koima jong kaitho jong um thei tapon. Ahivang a chun in langa phone kabol in, Jangmin chu Lalcha kaholsah in, Lalcha a konin, tua isopi pau, ambulance chu ahin gong tup uvin, jan pung 11 don in kakipat uvin, kapui jin ahi. Ambulance sunga chun kapom lhung kei jin, aman asei chu, "He pa, kalel val tai. He pa, kalel val tai, kalel val tai," ati chai teng le, kakhut ho bou hi alai in ti na me an asi. Abang le, tu kha kha chu ti, ei khu, ei pe. Imacha kalo thei lou, ya ka chunga chu lo hang jia ahi si. Boi, nadam ding. Nadam ding hi, tua kapui nei doctor athem penpen koma kapui ding. Chomkhat jou teng nahei jong nom ding tai, bol mo hin kati vang a chu. Ei ang kinepna um talou. Oxygen abu chu ama dinga aphatchom bou behseh jeh chun athei nom pon. Ibupi le ladoh, ibupi le ladoh. Ahon hon na second jong alunglhaina ding hen tala oxygen chu kaladoh a kakoidoh a tai. Kapui lhung kah a thi jongle chuti tante. Alunglhaina khat beh chu kabol thei le oxygen beh chu koidoh tange tia. Cha chu oxygen chu kakoi vang a chu ahaina chu oxygen abu jongle kanlou, abu lou jongle kanlou. Hiche chu ipi jeh ham tia ahile, anatna hi a heartbeat toh langa achup, hitia akikhong ding pa kikah hi abo khat um a. Hiche abo chun heartbeat jong atin a achup, hitia akikhong ding pa jong hi atin jeh a chu midang dinga phachom oxygen chu ama dinga phachom lou. Iti abupi vang a teni chu kineh tu teng le ahaina chu um thei lou. Hiche chu athipi dinga um. Ahile, koima la ivet le masanga em leng lunga kimu jeng kihou le kilhung thei mong mong lou aman le, "He pa, iti le lhun diu tam kathi tai. He pa, kalel val tai, he pa, iti le lhun diu kathi tai." Boi, nathi lou ding ahi. Ilhun teitei diu ahi. Ilhun man diu jen jong kajen adam jong adam. Imacha nang dingin ka it um poi. Iti jong kajen dam teitei ding tia kasei a le dam ding chu kinem a behseh a. Lhunna ding lang chu avetna. Seve tang vase suta ahi tia. Ivet vang a chu ivet kit tia angai bet, angai bet. Koima chu gam le mong mong e kati chun la. Kalhun le dan dan chu. Ahile, Pathen koma kataona chu, Pakai, anat chu chomkhat beh ahaimil le ding hijongle, ipi lampi a hainopna napeh dam ahiloule, ama jong chu khohe louvin koi jengin lang, anatna jong chu hetsah da jengin ti jong chu akhonna katao. Adamna dinga ijat katao vanga chu respond um talou jeh a chu, anatna haimil na dinga chu katao. Hitichun Kohima kalhung uvin ahile, gangtah in, ngailutna neitah in eina lamto uvin Kohima a ho chun. Alhun lhun in eitol lut peh un ICU alhun lhun uvin, tua lou chu kap mo va ahile khu ahe tapon. Hichun apenpen jong athip tan. Ahai vang chu, abit, aheartbeat vang chu, angai ngai chun ahai chu anon thotho. Ahai vang apen athip phat a chun kei jong, chachun themkhat kalung ahung ol in nurse, doctor hon jong, ama hi, veu te tiuvin la chomkhat hile, dialysis kibol le, a kidney problem ahi jeh chun dam pai tante. Atin aveuvin ajingin, acha heart koma abo chu doctor pan amu phat in, hiche chu tui ahin, kichop doh in tin test kibol in tin ipi ham ti kiven tin ati. Ajinga chu achop mo va ahile, tui hilouvin hu hi ho anom. Hu hi chu achop doh phat uva chun, mihem mit vet a dinga chun ahai chu anem lha tan. Hiche chu bakin damna hinte tia chu kagel. Doctor pa chu kalungthim tah a kakipah, kapachat. Hichun dam tante ti jong chu, dam inte ti jong chu kinepna kahin nei tan. Ahivang Kohima kalhun kon bana, keini pa chu hinkho vang chu, dam dinga kinepna vang chu, ijat kagel vanga chu, 70% vang chu dam ding kinepna chu kanei lou. Kanei a, kanei lou. Ahinla, ana asuhmil a kona chun adam tai tia chu kalungthim ol e. Hichea kona chun ahung kijen in ahile, ani ni a chun dialysis ni thum akibol in, akibol pat ni chun kei khat na um thei ahi tin ka valut na ahile, alai ahin pipe ni athun lut uvin, lang hin machine khat, ATM booth ti bep khat atung uvin, hiche pipe teni a chun thisan tabang bang anen dup jeng jung in tin alung in, langa a fan chun tia apeh hin hiche chun achop tu a, i vet na ahile, ahai le dim tul tul jeng. Ama hai le vet le hithei mong mong lou ka o. Chigei a chu ka o aja a kei kom ahet phat na chun akap thei lou sasa chun akap. Apeng thei lou sasa apeng. Akam a la kibuh bing ta, ana la kibuh bing ta. Chunglai vet le pipe kijan mat mut jeng. Hichun kei jong ka nailut in ka kol in, Pathen henga ka tao. Hiche ka taona chu khonung in ka ki-oimo. Pathen koma chu ka tao hita louvin Pathen koma complain bol ka nei. Hiche nia ka taona chu, Pakai, ka chanun ni thum ni li ahin thuh natna hi ka galmi thuh ding a ka dei. Ka galmi khat ka mu thada tah khat hitin na jong le kei nom lou ding. Iti le ka ngailut tah ka chanu chunga hiche. Sile pale, na mina hijat ka tao. Ka jo kham kham a na lenggam a dinga jong mi din sim thei hi hi jong na pan ka la ai lou. Iti le ka chanu chunga hitabang din bol na hi chu. Bible a dinga jong leiset chunga nat genthei thuhgim pen Job ahi tin mi jousen Bible in record ape. Ahinla Job jeng jong ka chanun ni li athuh tabang natna hi thuh. Ipi ti le hitabang lona mai kei chunga lhung ham ti chu Pathen koma complain. Hichu ka sei chun, ka kap lam jong ka he tapon, ka peng tan, ka kap tan. Ka koma nurse nu jong akap tan. Ahile nurse chu khat chu ahung lut kit in, He pa, ipi dinga na kap? Adamna dinga kijen chu kap hi. Nang pasal pi tia chu na kap le ithi thei dam, ati. Kei chun Hindi pao a chun, Be jeng e. Hiche iti ka vet na, ka hinsa ka cha chunga hitabang thuhgimna umna iti kap lou a ka um thei dam, ka kitim lou lou, tia kati. Chuchun chedoh tan, eitin eino tan. Ahinla ijat ka tao vangin, ka taona point chu ipi ham ti ahile, Vahneo damna ding chu ahi. Vahneo dam ding ken ka deina chu, khonunga athi jou nunga ka lungthim a hung kilang chu ipi ham ti ahile, ken ka thum damna hi leiset damna. Adam sot tah le kum 50, kum 50 adamna dinga ka tao. Ahinla hiche khel lama Pathen in damna apeh vang hi, akum kisei talou. Tonsot damna apeh pa hi ka mudoh tai. Hichun ka kap nom vang a chun Pathen ka thangvah chu tai. Hichun adam laiya kei ka hung kile kit a, ina vailhun ho koma ka sei chu, chuni chun ka lungthim a hung kilang tai. Pathen in ijakai ama loupina dinga thil abol ahi. Ijakai thilsoh hi Pathen loupina ding ahi tia kana sei a, ngahlel tah a eina ngah ho koma kipa thu ka sei a, Pathen loupi i phon ding. Ven adammo a konin Senapati a ka um a chun, Vahneo dinmun hi chan gei phatai. Kohima ka del ding ahi ti chun, Kohima ka jot got vang a chun, dam ding bou chu ka gel in, akijenna ding ipi lut dam ti ka lungthim a cheng tapoi. Sum le pai chu pum hai in ka hai tai. Hijeh chun siki jong nei louvin sana, ambulance ka kouvin. Ambulance ka kouvin Kohima ka del. Siki khat jong ka pu lou. Ahivang Pathen in lampi eigonpeh in, siki neilou pa chu ka lhun in, apet pet na chu, ka lhun lhun a chu, counter a chu, 15,000 deposit na bol diu, chujou te lou chu na lah pan diu. Ahivanga sum 15000 kanei lou. Ka phone na balance kanei sun jong ka phone aset jeh a hithei lou. GPay jong kibol thei lou. Transfer jong kibol thei lou. Hitia chu ka phone jong chu switch off ma. Hiche chun counter jong ka taovin. Ahipoi, lungset tah in nei ngah uvin. Langa dammo chu jen lou thei lou jeh chun lou neipe. Sum ka account hiti ahi jeh chun phone hung vah vah le phone display ka khel ding, ka khel chai chai le, hiche chu deposit kahung bol le ti chun ka sei in ahile. Counter ho chun eive uvin. Ngailutna khat na chun eive uvin. Koima chunga ka bol kha u hilou ahin, ahinla. Chan geiya na sei a ahile. Ka bolpeh diu tin lou angaicha jouse chu eipe uvin. Pung 10 ka deposit nahung bol ding ahi ti. Ahinla pung 10 in jong ka bol jou tapouvin. Hiche chu akichai chai le langa ambulance pa chun, "He pa, ka kile suh nom tai," ati. Khovah kah a kile suh dinga kigong pung 3 a ka lhun u chu. Kile suh dinga kigong ahivang sum umlou jeh chun boi. Hahsa jongle nei ngah ding. Sum hi account a um ahin, ka phone set jeh a ka bol thei lou ding, ka pedoh thei lou ding ahi. Hahsa jongle chomkhat nei ngah ding. Kho hung vah teng le phone sem, ka sem chai chai ka pe ding kati le. Ama jong chu akino le vang a chun ima sei tapon, thip behseh a um in. Ahinla chu chun hin jang min ahin. Ei sanga phone tham ji, thip lhon ji chun ka phone number a kona chu ka account chu iti link abol lhon a, iti a draw lhon doh lhon ham ka hepon. 1000, 2000 chang in ti chun draw abol lhon in, hichun ambulance driver pa chun ana na in kho avah in 11500 chu a, gei a peta oxygen man puma chu ka pedoh. Ka pedoh chai chai chu ama hi che dinga aga kigot le, ka chanu Vainan ICU a, a u umpi dinga ka solnu hin ache le alhun kah a hi, Vaneo hi treatment abol ding, abol chai uva hi dialysis bol dinga hi lupna alou jouse chu abon cheh a ladoh uva, ahi khat uva chu ahin toldoh. Ahin toldoh le aman amu dan a chu lou lah abon cheh a kiladoh tan. Ahung kisotdoh dan chu aven ahile, ama hi ahinkho kichai ahitai ti chun agel hin tin, ahung lhaidoh in, ka u aum tapoi, ahin toldoh tauve. Abei ahitan, tia ahung sei le, keiho chu bol chu kahe gam tapoi. Ahile phat chu kei jong gangtah in kalhai kit in ambulance kasoldoh pa koma chu, boi ahipoi, mi thahnu hi aumlou tile kilom in, ipi jongle chomkhat nei ga ngau nei le pu kit diu tai kati le, pa kho a chu, kho a chu, olmo hita. Pu le hi jong chu ati. Hiti chun ei ngah kit in, ipi mong mong ham tia kaga che ahile, asung lang kalhun phat na chun, athi hilouvin dialysis bol dinga ahin toldoh chu ahi. Hiche a kona chu hung kipat ahin treatment chu. Hiti chun kaboi uvin. Ahivangin hiche boina ho jouse chu Pathen jal in ahung jouse account kahong uvin. Ani teni ahung lhun lhon le amani account kamai un, apamang in, anei kham kham account ahin mai in ti chun ahung kitho khom khom uvin ahile. Ni ni sung chu hetlou kah a chu ni khat sunga chu 60000 val hi expend hi pai. Hiche chu amaho panhah jal a chu Pathen in eigonpeh lampi hita chu kagel jeh a chu Pathen in aphalam lam in eipui ati chun kagel in Pathen kana thangvah uvin. Hichun eina lamto ho koma chu jouse chu report kabol a chu Pathen in lampi eigonpeh uva dam jong dam ding ahin, adam ni teng jongle tunia sanga Pathen loupina kidang tah chu imu be diu ahi tia chu kana sei a, kana kilhamon u ahi. Chuni lha jong chun adamna dinga itao sangin Pathen thangvah leu hen, Pathen kipana chun chon u tin ama kipana bol leu hen Pathen in alampi diu le ho a ding. Tahsa mihing hina chun igel le dei umlou tah dan a kigel in Pathen in aphalampi a dinga joh eipeh u ahi ti hin kalah in. Ajoh a kasei banga chun kum chomcha, ni chomcha adamna dinga katao Pathen in eideipeh lou vangin tonsot na damna joh hi Pathen in adeipeh jeh a tonsot damna eipeh ahitai ti hi tunia kei kilhepna chu ahi. Hijeh chun Vaneo chunga itaonau houbung mite, keng le kang a u le nao ibonchauva itaonau hi tunin Pathen in aloupina chu eimusah tauve ti hi. Tunia hi chu kaphondoh nom jeh a chu, keiman kalah dan le keima kilhep le chu toh, themkhat thu a sei intin. Tunia hi seisao lou ding kati vangin, sao lou thei in aumpon. Ipi ipi chu kasei ham jong kahe tapon. Ahijongle, tuni hi vahneo chunga kasei lou le, nikho dang le seina phat jong kanei talou ding jeh a chu ama hin pui hen lang. Kala kei chunga eikineppina chunga imacha pan kalah thei lou dan. Ahivangin akinepna, vahneo chunga kakipana tah khat chu ama hi hinkho chomcha anei sunga hin, tahsa langa dingin bulhin le la nei jongle, ahinkho a hin ngailutna ahao. A u anaote jouse jong ngailutna in asasah in. Insunga kadu dan u, kaneh dan u, aman hiche aneh in, aman hiche adu in, aman hiche chu ane thei pon, aman hiche chu ane thei in ti abonchakeiya ihechil soh kei. Adam sungin keiho a dinga abol thei sun chu, jingkah nilhah a koimacha sol le in an le ne eisempeh. Ama semsem hi phunna ding jong umlouva kaneh. Ajeh chu ken kaneh thei lou jong eihetpeh a, anun adu lou jong eihetpeh a, anaoten aneh thei lou jong eihetpeh a, aun aneh thei lou, adu lou jong eihetpeh a. Aneh thei ding lam cheh uva chu, hahsa jongle me jat ni jat thum eihonpeh uva. Hiche chu kaphunna la hijongle lunghang. Hichan geiya hi aman ngailutna insunga dinga anei. Hiche ngailutna haona kamudoh peh kitna chu ipi ham tia ahile, kholai hung jouse, insung min ka welcome masang uva aman welcome abol. Neh le chah peh ding hijongle keihon kasol u ngailou. Ama hi adih tah keiho hin mi anga konin kangse le kati. Ama hi chuti. Ahung jouse aman welcome abol a, aneh ding achah ding tui don ding jongle apeh a. Chuteng houlim ding jongle ahoulim. Meitei pao hetlou vanga apakhangba hung jongle aman asasah a. Akhat pan jong, Vahneo, atia ahet khamkham eipao va ahou a, aman jong ahet khamkham Meitei pao athoh a, tia chu kihou. Tabanga chu midang khat hung jongle pao jong ahet het tho a, anu neo in jong Meitei pao va bol lhemlhum a kihou lhon a, ahivanga lunghan kon te mingol nu atia asena khat nun jong ngai ma lou. Ahung lhun lhun a, lungset umtah kachenna chapang khat kamu ahitai, inkote koma report abol masah pen chu Vahneo. Ipi jeh a abol ham tile, ama hin ngailutna ahao in, koi hijongle thet anei pon. Ahung jouse ngailutna in ahoulimpi in, khatvei vei le kan thei da jin. Iloi gol khat hung a ikihoulim jongle akah le ama hung tou intin, ikihoulimna hung ngai intin. Eini donbut masangin eidonbut in. Ahinkho a hiche theida umtah a kana gel vanga chu ngailutna ana hao pa hi tunia kamudoh. Ama chunga kakipah. Hitichun Vahneo hi umtho um kasa mama jing. Tuni hin aphatna hi kisei chan suh lou pon. Nuijat um langa isei jongle ama hin thu kikhel tahtah jong aseidoh in. Ama hi chapang ahin kum 27 ahin. Ahivanga ahinkho man chu tehse in pu. Apihat lam tabanga riang khat na jong lam chu. Kei jong chu achapa banga eisin kom tampi um. Tehse hon thuchih a asei ho khu ken kahet lou lou jong ahet chu kidang kasah tah chu. Kei hi mei kati jongle thingkho hi aneo lang lang katu chu. Amu chum langa katu le lunghang jin tin, ladoh intin, that intin, mingol nahi. Thingkho kiti hi alen lang langa tu ve. Chuchu ken kahet kha lou chu, ama hin apihat lam seina ja a, koi seina ja a kahet lou. Thingkho hi aneo langa kitu pan ngai poi ati. Hichun avetsah chu le insunga thina hi alen a kipan, aneo a kipan ngai poi ti chu a proof chu. Hichu chu athil chun ichonnauva adoi khat chu ken kahet phah lou vanga ama hin ahet chu. Hia chu thing atu jongle alen lang langa atu chu. Ahivanga tunia hi kathing tu hi aneo langa kitu chu. Hiche kavetna ahile achonna ahet dan. Chuteng le gollui a bol jou ding, nao nei lai in angol ding. Ahilou le nao nei lai apa in achan ding. Chan ding le sei ding le seilou ding kitoh ahi. Ajeh kitoh ahi. Kei sanga ha lheh nai. Choi ka vet na ahile, apilhinna tah khat le, kei acha sina eisinna tampi um. Hijong hi achunga kakipana le kalungmonna khat chu. Tabang a chun ama hi chapang cha hijongle, insunga tehsepi a jong kanei uva. Nu a jong kanei uva, chanu a jong kanei uva, unu a jong kanei uva, naonu a jong kanei. Ol le ol a kahin khu uva. Kanei u hi, chun koimacha angailu lou, ko um lou. A u tenin ajo chanin ajen, a upa jeng ho. Mun hahsa tah a duty, Ladakh a, genthei tah a in a kicholdo a hung ahi vang, anaonu angailutna jal in. In a kicholdo tan ti jong nom lou. Anaonu dalha lou, apui le, apui le. A unu toh kingailu tah hin kho gal a mangkhom, manga, khatvei beh mangkhom dinga hung ahi vanga, a unu jengin jong, a u umlou le thei ponte tia, a upa aphaldoh pi ahi tia hi. Sepai hinkho aman sanga khoh joh ahi, kigamla tah hinkho, naonu ngailutna ma. Naoten jong jen thei chan a jen u. Achunga thilonna thei chan a thilonpi uva, soi kavet teng le. Vannoi a koimacha angailu lou ka um poi. Aman jong eingailut bang un tunin keihon imacha kabolpeh thei poi. Hijongle tuni hin chate hon. Ajo a kei kakilhetna bang a chun. Nanaonu, na unu hi. Eihon chomcha dam ding idei vang uvin. Hiche chomcha leiset dam ding chu Pathen in eideipeh pouvin, ama hi tonsot damna joh ana pe tan. Tonsot damna apeh theina lampi aumin. Ningkum kum masa youth camp ajao chun. Chate abonchauvin ajao, ahivangin kakoma testimony sharing bol ama. Hung vailhun lhun chun, He pa, nei ngaidam. Nanga suhkhel kanei ding nei ngaidam. Keima Pathen lungdei lou in ti chan nachon lang le tunin vang Jesu Christa kakisah. Huhhingna kachang tai ti chu asei. Keiman kakoi in, Boi, nang chunga ken imacha ngaidam ding kanei. Kanga suhkhel jong nanei poi. Akhoh pen tah chu Pathen anga ngaidam nakithum a Pathen in nangaidam chu ngaidam nachung ngam pen. Chuchu nanei poi, kei lungmong kahi ti. Tichun insung maicham kanei seh jongle, hiche a Bible chang kitah ho hi. Ahinkho a, aman Bible adang khatcha ahet lou. Ahet chu Bible chang thum hi. Maicham jouse la khat asim. Akit maicham teng khat asim, akit maicham teng khat asim. Ajo teng abul a kipan kitna asim. Ala angainom pen aman aha sim pen chu Sam number 1 chang 2 chang 3. Hiche phat chan a asim ahi jeh tunin. Ama ngailutna jal in aman asim Bible chang khat chu katahdoh pi. Vannoi hi insunga Pathen houin kai lou a, mi jousen ihet vang uva insunga taokhomna kanei keu jongle, Pathen anga kiphal theng tah a, dilsuh a lung nachim tah a tao thei ama bou kanei. Kataonau jong aman eisuhsuh uva. Ka ding hijongle ama bou kap a. Ama taona jal a hi, keiho jong hi taona a pang ham ham ji kahi. Thursday nilhah seh hile taokhomna kamang jiuvin. La jong kasakhom jiuvin, la kasah teng ule, ong eimo pen, eivang ama hasah pen, kapang ji. Hiti hin, Pathen lenggam a ding jong, ajo kham tah in, keiho jouse a hin, sang a hin pan alai. Hiti hin, Pathen a dinga jong deimo aumlou ding kagel teng le, kalung among ji. Hijongle, tunia kalung sukha pen tah chu, anatna chunga, halkhat jong kakithopi theilou pa hin, eisuhna behseh a chu ahi. Asuhna jal a kap kahi. Iti kap lou ding kati vang, chulai dinmun kaphah teng le kap lou chu ka um thei ji tapon. Ani channa chun, tukum hi ajon nun sei tan. Kum khat cha Christmas jong, insung kikim ti teng le family pumpi kikim chu hahsa tan. Jongle kachate kikim a, kum khat beh kaman khompi ding hi Pathen anga kana tao le jing e. Hidungjuia tukum beh mang khom ding ta, amin jong. Chuti nan kilah deu nga hoi tung jong hung doh le, iman khom thei ti ve ta. Christmas lim ding a hi nasatah a kigong kahi. Ka kibot dan dan a chu in jong hiche kah ahi. Umna thei teitei ding so ding a pamang te ahung le amau toh kimtah a hi Christmas man ding tia. Christmas man rehearsal a ding a chu Sunday masa a chu family la kasah diu ta houbung program a chu kana jel u na la sa ding a kana kigong. La kakil diu nilhah hi Saturday, Thursday nilhah hi. Kamaicham nilhah u chu la ikil diu ahitan. Ala jong chu kalhen a kakoi. Ahile chu nilhah ahin adammo ta, la kil lou in kaum tan. Ahile jing nilhah teng kil tau ti ta chu kakah chon chon le. Chu sanga chun kagamla cheh, kagamla cheh, map jingkah. Map nilhah a la sa dinga kakigon nau chu, map nilhah in Senapati kadim ta. Hiti chun Pathen in ka program vang chu accept eibolpeh tapon. Hiche a kona chun ka Christmas program jong aban, aban in ahung suh tan tuhin kamauva Christmas hi iti kaman diu ham ti kagel teng le kalung adong ji. Kei jong houbung lamkai khat kahin tuni chan gei a na anga. La kisah jong le kakhut benga, kakam bem bem a la sa kei. Tuni hin kachanun hi dalhah lou. Khut beh jong kahi. Nang ho a kipah a la sah ding jong. Kei jong kilom kakisa tapon. Kahin sung ka condition jong. Katuh thei tapon. Kakhut jong kabeng ngam tapon sung te ho. Sei ding tampi kahepon. Damsel a. Ama che ta jong adam nalai jeng in. Pakai pen a hin kalungthim thah kisem na ding kithah sem na. Pakai vahchoina thah kipat kit na ding a. Khut beng thei lou jong kabeh kit thei, la sa thei lou jong kabeh kit, kasa kit thei tei na ding. Tuni jong Pakai anga nei taopeh na tuni kho a konin sopi le nao hung ho jouse jong ka insung condition hi taona nin del jing u ti achaina a kasei in. Changa nei taopeh ti kadeisah jin maisang a koi ing kati. Seinom tampi kanei nalai in phat kala sao val. Jongle kalung na chima kahoulim lou le nikhat teng le lung oi lou ding kahi jeh in kachanu kalhah ne. Seithei chan kahin sei tan tin. Adan, eidalha nu chu ache tan, adam ahitan ama hi. Pathen in damsel a koma koi tan tuna hi. Ama dammo jeh a adam talou, insung mite kahi ta. Tahsa kadam vang kalungthim u adam tapon. Sopi le nao kalungthim adam theina dingin nei taopeh un ti. Maicham kalah koi in tin. Kachanu vang le. Kingai he jong len ti min kikhen tai bom hai. Damsel in chin. Hoichan gam cheng hol sin pa. Kahin nungdel talou ding. Nei kou lou sin hung talou ding kahi poi. Kei sanga tuni a napuipa Pathen hi. Nanat ni jong le nahuhdoh thei le nadammo na nahuhdoh thei hijeh in ama joh vel in ti hi tuni a. Kilhahna kahin sei tan boi. Avel in jong hung kit tahih in. Kamang in jong hung tahih in, nalhan jong hung vil tahih in. Lungmong sel in, chen lang, natahsan, huhhinga nanei Christa koma chun. Hiche koma chun kicholdo tan ti hi. Boi tuni a. Napa nangailutna jal a kahin lhahna tan ti kakipah e chan chu kasei thei. Chapang ti dam, nungah ti dam, ahilou insunga, a in uva lhachanu ti ding ham khat hi. Ama hi, amin sa ji helou, ven ka um in. Jan lha chun, kei jong kahung thei pon, kati nop mo di. Ka Pao Seipa le Nempo Sing, kihou chu kaga ve. Pu Sungao cha jong diu ham. Pute ho sese, Sanmang te toh ti khat chu ga gel. Asei, akihouna lhon chu kana ja in. Ahi, tuchun gamtin chu kagel khat aumin. Vaneo sunga chu apan sei ding asei chu asei tai. Kei jong sei be ding chu tamtah kahe chom pon. Ama hi, a in a hi, iche le, jingkah le kholai lenga iche le tapkong chu ama ahi. Tapkong chu ama touna langa chu, a in koten tou lou ahi. Ama hi an hon. Anu toh ti jong sei thei. Tabanga chu vaihom toh kop ma. Panla khat. Alim vet le chapang ahi. Ahi a, amopohna chu insunga chu, alim na ding ahi kati nom in. Khatvei vei le kei jong kadai ji. Vaneo, gollhang khat in, nang chu hin jolpeh nate, nanom dem kati le. Thanom tah in anui ji. Kapu chalhang a ka kidai lhon chu. Jong chu ka sei hin. A school kai lai in, half teng le, aloi ho te in kam a khat akiban ji le. Jua pa na thei ku kahin gel to. Phijol, in kam chunga hon ma chu. Kiban ji ahin ma chu sot tah tah um thei le. Ban tha phat ji ham, ahilou le ahat ji ham. Adin, akhut akham teng le chun, ama hung chop tha lou le khat in kidom tha. Tabang khat na chu, mi vet nom khat, mi thanopna thei bol thei khat. Chanu ahi, chanu ahi. School kai lai in jong. Jesu kei jong, kageldoh khat chu kaga sei hin. Tuni hin, ama hinkho hin. Aman, insung hin dalhah tah le. Gangsei Hemin. Haiyang kho, PYU kho ati le. Ama insunga anu, ahin achate ho, asopi ho hi PYU nen nahi diu ham ti jong hi kagel le. Kamo kasa. Vaneo hi aman dalha tong leu chun, a u te changin, anao te changin, kitilkhouna nei diu ahi ti hi kasei nom ahi. Nalim u hi apilhing in ahi vangin, Vaneo banga kam nei hi umlou, napa uvin asei banga chu, tabang insung khat chu nahi jeh uva chu, tuni hin aman eidalha tong leu, nangho dinga kitilkhouna nikho khat na eikijah diu ahi ti hi kasei nom ahi. Tuni hin vangset itu jeh u hin lhaset aumin, lhaset jong aumin, khosa kholhang ja dingin jong dei aumpon. Ahinla, I thi jeh uva, pute ho, sopi ho, khosah khosanga ho, ahung u le, thi jong i chang u le. Amaho jong, amaho hung jeh a jong hi, Pathen thangvah chom u te ti jong ka sei nom. Hichu mihem hi i changa hat thei, i changa pha thei kim lou ahi jeh a chu. Tunia, i silai hon a, i thi nauva, hung vil ho chunga jong hin, kipa um e ti hi, chomlam tah chu ga sei hin. Tuni hi, khojol khat na chu, thi nikho hile, ipi ti bol lam, iti chon lam thi ho hi. Jan lha a, pau seipa le, Unem khu kihou na chu, ka ga geldoh le. Thilong um pen a, pute lhamonna a, thitui bu abol uva. Acha hihen lang, aju hijong, thakhat hijong le, athu chu. Custom ahilou le, khankho. Ngailutna khankho kibol hi ti hi. Agel a, igeldoh kit diu a. Ga sei hin. Hiche lai sunga hin. Damnan phatnan nei taleu. Hiche nu le pa thi chu. Minu mipa thi in ka gel in. Tunia vaneo, a insung uva, numei se cha hijongle, apan la dan a, ka lunggel ho, ijao le, kipa um in, kithang-at jong um in. Mi lah a son thei, tun thei hi hijongle, insung pan la dan ho chu. Hiche insunga dinga hi sumil thei lou khat. Mihem in, chanu in ka gel in, tunu in ka gel in.